Croeso I Sioe Nadolig, dosbarth blwyddyn 4, Nadolig ar draws y byd. Ar draws y byd, mae gwledydd yn dathlu Nadolig mewn ffyrdd gwahanol. Yn ei sioe ni bydda yn dangos sut mae 6 glod ledled y byd yn dathlu Nadolig. Yn debyg i ni yng Nghymru, mae selau newydd yn bwyta ros gyda cigoen a ham. Yn ddyn newydd, mae ydyn o coen Nadolig gyda globau eira'n. Mae cywys yn dathlu Nadolig gyda gwledd Nadoligau traddodiadol neu barbecue yn llan cigoedd amrywiol. Mae rai pobl yn dela newydd yn dathlu Nadolig dwywaith yn mis Rhagfyr ar Gwasanaeth hefyd. Merry Kilmeter! Australia. Mae Australia yn dathlu Nadolig ar Rhagfyr 25. Ar diwrnod Nadolig, mae pobl Australia yn bwyta cigoedd fel hamar, turkey a said oherwydd y tywydd ffoeth. Mae pobl sy'n byw yn Australia yn dathlu Nadolig ar y tref. Am noswyl cyn Nadolig, mae pawb yn sefyll o flaen y drws a canu corolau. Mae mis Rhagfyr yn fydd poeth yn Australia. Happy Christmas! China. Mae China yn dathlu Nadolig ar Rhagfyr 25. Mae pobl yn China yn bwyta hwyaden ar diwrnod Nadolig. Yn China, mae'n dan mwy cysannu'r lan fel arfyniadau Nadolig. Am noson cyn Nadolig, mae China yn bwyta awel heddwch. Llyn dan G Kwan. Japan. Yn Japan, mae pobl yn dathlu Nadolig ar 24 Rhagfyr. Mae 3.6 miliwn o pobl yn bwyta KFC yn Japan yn hydrach na cyn Nadolig traddodiadol. Mae pobl yn rhoi siocled i ganau bach a dolau ar coeden Nadolig yn Japan. Mae enw am Sion Corn yn Japan yw Santa San. Corach ar y silff yn Japan yw tan olwen o Merry Curry Samasu. Yn Russia. Yn Russia, mae nhw'n dathlu Nadolig ar Ionawr 7. Ar diwrnod Nadolig, mae Russia yn bwyta roast mochen a salad oliver. Mae Russia yn addurniau tŷ gyda coeden Nadolig. Mae nhw'n rhoi ser ar ben y coeden. Drwy'r gyfarnod o'r 20fed ganrif, doedd Russia ddim yn dathlu Nadolig. Yn swyddogol oherwydd yn creaduriau comunygol ei wlad. Yn Russia, mae nhw'n cael doliau Matroska fel anrhegion. Mae pobl yn Russia hefyd yn gwario gwyliau Nadolig yn y teulu a ffrindiau. Strodesfon. Dathlu Nadolig ar Rhagfyr 25. Rydyn, bwyta mince pies a turkey. Rostadym yn bwyta i ginio Nadolig gyda turkey. Rydyn yn arddeinio coeden Nadolig
Mae llawer o bobl yn canu cerddorau ar y strydoedd neu mewn y gyrsi neu chapel. Rydym yn cael calendar advent gyda siocled o'r cyntaf o'r advent tan diwrnod Nadolig. Rhannwyd arwyddion i deulu a ffrindiau gan Sion Conwy Blan. Nadolig llawen i chi Nadolig! Llawen i chi! Gyd! Dymuno Nadolig llawen, dymuno Nadolig llawen, dymuno Nadolig llawen, a blwyddyn newydd dda. Dymuno i chi, a llawen y ti. Dymuno Nadolig llawen, a blwyddyn newydd dda. Dymuno Nadolig llawen, dymuno Nadolig llawen, dymuno Nadolig llawen, a blwyddyn newydd dda. Dymuno i chi, a phawb yn y tŷ. Dymuno Nadolig llawen, a blwyddyn newydd dda. Nadolig llawen i chi gyd.